Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem tamtunt n zzit, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet did-i. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen, d les commentaires-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d aman imuẓɣlen, dagi ad t-id-xedmeɣ s le pétrin. Dagi aman ur rɣin mliḥ, ur semmḍit. Dagi ṭṭfeɣ sin n lkisan n waman imuẓɣlen. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n ṭrunya, imi semmeḍ lḥal. Ma yeḥma lḥal, xemmemt-as yiwet tɣenǧawt. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni n sskeṛ i wakken ad d-ɛiwen ṭrunya-agi ad d-tali. Dagi ad wen-d-sekneɣ awren i s-xedmeɣ. Dagi xedmeɣ awren-nni arqaq mliḥ mliḥ, extra fin. Dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ qbel yiwen n lkas. Ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ i wakken ad yerwi mliḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ nnefs. Dagi ad xedmeɣ un levain, xedmeɣ-as dagini lkas d nnefs. Ad t-ǧǧeɣ akkagini ad d-yali waḥed 10 dqayeq. Ǧǧemt-tt ad d-tali akkenni 10 dqayeq. Ad d-tuɣalemt ar ɣur-s, ad s-tkemmlemt awren s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Hatay dagi nxeddem-d le levain. Hatay akka tettwalim. Hatan amek i d-ikkuffet. Ṭrunya-nni tuli-d. Tura ad t-rreɣ dagini ɣer le pétrin, ad s-rnuɣ awren alamma d-nejmeɛ la pâte. Neɣ ma ur tesɛimt ara le pétrin, tzemremt ad txedmemt, ɛerkemt-d s ufus. Hatay dagini serrḥeɣ i le pétrin-agini s leɛqel, s leɛqel, et en même temps ad s-rnuɣ awren. Alamma walaɣ tejmeɛ-d la pâte. Après, ma tebɣam ad txedmem la quantité tameqqrant, ṭṭfut lkas ameqqran. Hatay, nniɣ-d ad s-xedmeɣ s leɛqel, s leɛqel. Dagini ur s-xdimeɣ ara lmelḥ, mazal lmelḥ alamma dayen yewweḍ urekti-nni-nkent, alamma d la fin ara tettarramt lmelḥ i lḥaǧa-yagini uneɛruk, xaṭer lmelḥ igezzem la pâte, ama d tamtunt, ama d lesfenǧ, ama d lemsemmen. Hatay akken i twalam. Dagi mi tt-ǧǧiɣ teɛrek, ad twalim la pâte teɛrek akkenni s le pétrin, ɛerkeɣ-tt akkenni waḥed 5 akkenni à 8 minutes. Mi twalamt la pâte atan tuɣal lisse, ad s-ternumt taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, s-qqareɣ semḥut-iyi, n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ǧǧeɣ diɣenni ad d-tali. Hatay dagini, imi d-tuli la pâte, ad nɛeddi ad tt-id-ndigazi. Dagini nekki xedmeɣ-d tamtunt i lfur, kkseɣ-d yiwet akkenni xedmeɣ-tt-id di zzit. Hatay amek i tuli la pâte-nneɣ, tuli mliḥ mliḥ. Ad nɛeddi ad tt-id-ndigazi sufella le plan de travail. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n waman neɣ ciṭuḥ n zzit, i wakken ur tettenṭaḍ ara le plan de travail. Hatay dagini nekkini xedmeɣ-d snat, yiwet ad tt-id-xedmeɣ di lfur, d tamtunt, tayeḍ nniḍen ad tt-id-xedmeɣ tamtunt n zzit. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-qerṣeɣ. Ad tt-rreɣ ɣer daxel usmesel, nekkni asmesel i s-neqqar, awren-nni kan nerra tamtunt, ma as-nexdem akkenni awren sufella, neqqar-as asmesel. Tagini nniḍen ad tt-id-xedmeɣ d tamtunt n zzit. Hatay, dagi ad tt-id-jemɛeɣ, hatay amek i tt-id-qerṣeɣ. Dagi ad tt-rreɣ ar daxel tḍebsit, ad s-xedmeɣ akkagini ciṭuḥ n wewren. Hatay. Diɣ ad tt-ɣummeɣ ad d-tali. Dagi ǧǧiɣ-tt akkenni dagi waḥed 2-3 minutes bac ad tserreḥ iman-is. Akken teẓram, ma txedmem akken ad tɛerkem akkenni la pâte, txedmem akkenni élastique. Ad tt-teǧǧemt akkenni 2 minutes akkenni, ad tserreḥ iman-is, tagi ad tt-tmeslemt. Tagini kan ara d-ssewweɣ i lfur i mesleɣ, tagi ad s-xedmeɣ akkagi, ad tt-ɣummeɣ ad d-tali. Ur tettɛeṭṭil ara, akken waḥed 10 dqayeq ad d-alint, xaṭer déjà tuli-d akken i sin iberdan. Hatay dagini, tagini ad d-ssewweɣ i lfur, xedmeɣ-s akkagini taxmuǧt di tlemmast, tuli-d. Tura ad tt-rreɣ ɣer lfur ad d-teww. Tagini ad tt-id-nexdem di zzit, tamtunt n zzit. Akken i teẓram, xedmeɣ déjà akken i la vidéo uqbel tagini. Xedmeɣ-d kan akken imi tt-id-ssewweɣ, aṭas n wid i yi-d-iḍelben la recette, ama i TikTok, ama i Facebook. Nnan-iyi-d efk-aɣ-id la recette, atay, sagini, Atay postiɣ-awen-id la recette. Dagi ad tt-tgezmemt akken i kent-yehwa, d timeqqranin, d timecṭuḥin. Ad teǧǧemt zzit-nkent alamma teḥma mliḥ mliḥ. Dagi ad s-tezwimt asemsel-nni. Mi teḥma zzit-nni mliḥ mliḥ, ad tɛeddimt ad tt-terremt. Ad d-teww. Hatay ad teswemt yis lqahwa. Hatay i lqahwa n ṣṣbeḥ neɣ i lqahwa n 4. Hatay dagini ad tt-id-tessewwemt, mi tewwa lǧiha-agi, ad tt-id-tqelbemt ar lǧiha-agi nniḍen. Dagini uqbel ad teww, ilaq ad tt-tqelbemt. Ur ttaǧǧamt ara alamma d-tuɣal d tazeggaɣt i ukessar, d wamek ara tt-tqelbemt, iwakken ur txeddem ara aftat-nni ar yiwet n lǧiha, aftat-nni n daxel. Nekkni aftat i s-neqqar, ilaq akken kan ad tt-terremt, kan akken waḥed 1 minute, ilaq ad tt-tqelbemt ar lǧiha-nni nniḍen, akken i tettwalim d'ailleurs, mazal-itt d tacebḥant, ur tewwi ara. Wakken mi tt-tqelbemt diɣ ɣer lǧiha-nni nniḍen, kan akka ad tt-teqlabemt i wakken winna n daxel-nni ur yettruḥ ara ar yiwet n lǧiha. Hatay, mi twalamt après tewwa ad tt-id-tqelbemt, ad teṭṭfemt taseksut, ad tt-terremt bac ad tquṭer ɣef zzit-nni. Hatan ass-agi fkiɣ-akent-id la recette, nniɣ-d aṭas tid i yi-d-yennan fkiɣ-id la recette. Hatan ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.